bathi belenga bekhaya yo elila ekhala bathi belenga bekhaya yo elila ekhala. Angala mabhela sicoco sinoku insundo nangamakokozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhithika kamaphelo la ngozonto khubo noqundo mafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa sibunyonyona zibuchebelezana zingazingangiwa ngabakhwekazi bedlana laselenge emthontyinga ntyingana omi phezu kwentaba ntwana zinamaphela phezu kwentaba. Siyanqula kaloku xa sitshoyo namhlanje ngalo olusuku Saturday lusuku kaloku namhlanje esisincokoncokole ngezinto ezinye zizinto ezidla imizi ethile. Hayi siyazincokolela nje bantwana abahle ngalo olusuku asidizi mahlebo namhlanje akukho hlebo likhoyo. Siyancokola nje ngalento engumbuzo ethi kukuthini ukuthakathwa ekhaya. Sincokola ngalonto ke ukuthakathwa phakathi kweli khaya uzalwa kulo. Sithi ke wena muntu ofikayo khawukhe usijoyine by subscribing ucofe lento ithi notification ukwenzela ukuba xa libuye libhele lihle ulanga lokulunga negusha zitsho zithi mbele xa lifikile ke elibhele ibe khona into ekuxelelayo ukwenzela uba ungaphoswa. Sifuna uza nazo announcements ezininzi ke ngaphandle nje kwalena ethi wena muntu obhalisele kwisikolo samayeza in the next 3 days yavala ke iform. It means uzawuphendula ke wena sewubhalile ungabisa penika baya phone tata ubhele ndibhalisile andikafumani impendulo asibhali usabulikutwani as you fill in the form. We don't write back asinayo lo capacity yomane si respond to any person and every person obhalayo. Once iform ivale we respond to all. I-emphasis ke ukubana ukuba you don't have i-WhatsApp in your phone okanye le phone uyisebenzisile when you are registering ayina WhatsApp asizukwazi uqhubha nawe because ingxoxo na every communique iphuma ngo WhatsApp. Masingayitsali ke singene kuwo lomba uthethwa ngokuthakathwa ekhaya. Sayihlakulela ke xa sisithi ukuthakathwa oku kukuthotywa amandla, ukudodobaliswa, ukubulawa ilungu okanye amalungu omzimba lonto ibisenziwa ngamayeza, ukuluthizeliswa ingqondo okanye ukuthithibazwa. Ibona ke xa sewuthithibazwa kuxa ingqondo le okanye nje wena kuthiwa responda ngendlela ekwenza kuthiwa usisithithibala, ukubulawa isakhono sokwenza okanye ukubulawelwa ingomso. Xa sitha ngobulawelwa isakhono sokwenza lo talent ubunayo wena umuntu oziculelayo budlala ibhola xa uthakathwa kuxa kudodobaliswa sona eso sakhono okanye ubulawelwe ingomso. Ukubulawelwa ingomso include ezi zinto abantu abazaziyo kuthiwa ndathathelwa incwadi ndingazange ndifunde nje yilaa ncwadi yam yathathwayo yilaa uniform yam yothula ecingweni ubulawelwe ke ingomso. Ukuthakathwa therefore becomes izinto ezininzi that can be i-direct assault okanye physical assault ngawo amayeza, okanye it can be indirect ngokubana kusetyenziswa izinto ezinjengamazwi mane kuphinda-phinda into sozubento. Yebona ke xa umuntu emane esithi sozubento yayifaka laa nto nawe ungabiyonto uthakathiwe ngolo hlobo. Ukuthakathwa ke xa sewuyi-summarizer is either an omission or a commission. Umzali befana uba ukukhulisile akufundise akugayide, if akayenzanga loo nto ulibulele ingomso lakho ukuthakathile. Uzawuthi naxa usiya kosiyazi nangeyiphi nimini kuzawuthi hayi oyena mntu owakubulalayo ngumama wakho, oyena mntu wakubulalayo ngutata wakho, okanye by acting in a particular way lonto kuthiwa i-commission or omission. Kukuthini ke ukuthakathwa ekhaya? Ukuthakathwa ekhaya would be any of ezi zinto esigqiba ukuzibala. There are main known examples zomuntu ekuthiwa uthakathwe ekhaya. Ukudliswa, number 1. Ukudliswa including ukufakwa amafufunyana okanye amakhosi. There are people abakhule bekhathazwa zizisu, umuntu ukhule nengxaki yebekelo, umuntu ukhule kuthiwe wavalwa inzala eselusana, wavalwa inzala eseno 5 years 8 years
akhule ke ngokulo muntu enalonto injalo ibe lonto into efakwe phi ekhaya. Unumber 2, kukhona abantu abalaliswa nezilwane, ufumanisa ba wena ulaliswa nenyoka, ulaliswa nempundu, ulaliswa nothikoloshi, ibe yonke lento ulaliswa nayo iyinto ekuqale usakhula, iyinto efakwe ekhaya. Unumber 3, kukhona abantu ekwathwalwa ngabo, yebona wena kwathwala ngawe ngoku useso sithunzela, useso sithwanga esikhoyo apha phakathi kwelikhaya. Omnye ubone kuthiwa is mentally retarded, omnye ugula ngengqondo, nanku ubani uhlenyuka uhlima ifinya, uyinto ekwathwalwa ngayo. Ngenye ixesha ke ukuthwala abantu bacimba xa kuthiwa kuthwelwe ngawe, lo muntu uthwele ngawe unento, hayi sometimes into nje zasebuthakathini kwathathwa wena, kodwa hayi kaloku nawe igame yakho, nawe thatha apha phakathi kwelikhaya kwathathwa wena, kodwa awabulawa physically kodwa ubulewe because you are societally dysfunctional. Ukuba sikhona isilungu esitshoyo, wena you are not productive as a member ye society because kaloku udysfunctional, masibe kolo hlobo uthakathiwe. Unumber 4, kukhona abantu who are fully functional, are able to work, want to work, but cannot work because kaloku kufuneka behleli kula makhaya begade izinto zabantu. Mhlawumbi wena kufuneka uhlala apho ugade abantwana bodadweni, ufuneka ugade ubani, omnye ufuneka ugade ezinkomo, omnye ufuneka abe ngumuntu okhoyo apha phakathi kwekhaya kwenziwe isicaka ngawe. Noba uyafuna uyophangela, omnye uyifundile wayigqiba nayo lo matric efundelwayo, unayo le matric inconywayo, kodwa cannot even do expanded public works job because uyinto ekwenzela uba ingaze ibe nanto ebomini. Makahlala apha endlini, hayi siza kunika imali wethu yokuba noko uhleli phakathi kwekhaya ugada umama. Omnye is not just nje ukugada umama, uyinto eyenziweyo. Number 5, akhona amadoda athakathwa ngokudliswa ngabafazi bawo, uthakathiwe. Le ndoda sithetha ngayo ke yindoda ephela iba sisithunzela somfazi, ihlinyuka kude kuthiwa irhorhozela emva komfazi. Iphela isaziwa ke lento bayi ubhele udlisiwe ngumkakhe, ubhele uthakathiwe. Ide ngoku lento abantwana aba bayamkela ubutata wabo usisithunzela, utata wabo uthakathiwe, bayombiza noba sehleliphi ukuthi makazovasa izitya, makazoxova isonka, bambiza utata ukuba makazokwenza into, agade nabantwana. I've seen cases apho utata umntana wakhe uzawushiya abantwana kuye tata omkhulu, angene esitratweni nakufuneka agade abantwana, noba yena utata uye bayobizwa ukuthi umntana ufuna utshintsha inapukeni. Yaziwa lento, nabantu basekuhlaleni bayakwazi ba wena uyilo bhobhayi, nesihlweleke sakho kwenu asikwazi ufika kuwe because uvaleka indlebe, uvaleka amehlo, awuboni, awuva. Nomnye umuntu ongomnye nobengeza kuwe azothetha nawe ukuthi hayi nokobhele ulwa kakhulu naye, uyomxela kulo nkosikazi wakho. Iyingxaki ke lento yokuthakathwa ngohlobo because isociety iyamkele yathi yinto elungileyo kodwa yintakatho. Wena mntu othakathe umuntu ngolo hlobo awohlukanga kwabanye abathakathi. Ngemini ophendula nawe uzawuphendulela ukubulala umuntu ngengqondo. Number 6, kukho ukuthakathwa okufana noku kungentla, apho sithethe ngomuntu othakathwe ngumkakhe. Kukhona oku kuthakathwa ufumanisa ubana ubhele lo endinguye uyaphangela kodwa zonke izinto zakhe zihlala kudadewabo, amakhadi kabhele ahlala kudadewabo. Udadewabo noba unomzi okanye akanamzi uyaqhubeka yena esebenzisa eli khadi lakho wena bhuti wakhe, ezakhe izinto ziyaphambili, wena awunanto, to an extent ukuthi ude ungaphumi nasekhaya, ungakwazi uyozihlalela kuba kaloku naye akayifuni le nto uba uyozihlalela, akafuni noba ube nomntu oncuma naye, ulwa kakhulu nalaa mntu uncuma naye. Kude ke ngokwapha ekuhlaleni kubekho namarhe okubana nobabini niphele nisombathisana ngengubo kuba kaloku kutheni lo sisi wakho esilwa kangaka nje xa kukho umntu oza ecaleni kwakho. Ihambe ke ngoku lento ithathe another shape kweminye imizi, ingabi ngudadewenu okanye masesiyigqiba lento, ingabi ngathi ngosisi aba. We have a case
a known case apho le ndoda isebenzela umntakwayo. Umntakwayo unabafazi, rather unomfazi nabantwana. Le ndoda has nothing, kodwa yonke imali yayo inika umntakwayo, yonke imali yayo inika umntakwayo. Ayikwazi ukwenza any decision ingakhange yogqitha kumntakwayo. Umntakwayo une-problems ezisolviwa yile ndoda, while yona le ndoda is not going anywhere. Akhwaphi yakhona ithakathwe umntakwayo ngokuyibetha ngesibambelelo sokuba ibe yipopayi yakhe lo mntakwayo. Yabona ke eli dliso sigqibo lichaza liyafanele udliswa ngulo mntu ombathana yingubo, because eli dliso lihambe ngenye ixesha licengelwe phakathi kweli khaya. Xa ubethwa ngeli dliso ukucengwa izihlwele zakho kwenu ukuthi mazikukhulule ukuba ube yiyo lento isisithunzela. Ngoku sithetha ngalena esithi take a shape leyo kadadwenu iphela ibe ngumama akho. Le ndoda ayikwazi uthatha any decision ingakhange ibuze kunina wayo. Le ndoda ithi naxa ixabene nomkayo ihambe yohlala nonina wayo. Uyibone le nto le ndoda njengoba indala nje idilale nomama wayo apha ebhedini xa igodukile, iselola sana yona apha kunina. Kutha noba kufuna uthengwa ikhethini apha endlini kufuneka ibuze umama uba yeyiphi ikhala eright yekhethini. Ivela apho ke lento ekuthiwa ngudelunina, kuthiwa noko lo mntu ufanelwe ngudelunina ukwenzela uba amamele mna. Yabona ngoku ubulale laa dliso likamama ufakela kwidliso kule ndoda inye. Ngoku le ndoda iphela iba namadliso amabini, idliso likanina nedliso lakho. Siyibeka phi ke ngoku le ndoda igcwele la madliso? Sidlule ke by way of a disclaimer, akuthiwa umntu makangancedisi ekhaya by everything we've said above. Akuthiwa umntu makangalungi, akuthiwa ukuba umntu makangathandi ikhaya lakhe, abantakwabo noodadewabo. What we are saying, xa lento iqhutywa ngamayeza, noko oluthando xa luqhutywa ngamayeza, it is no longer uthando, yintakatho. Xa lo mntakwenu ekukhulisela abantwana bakho is no longer a care of a brother to another brother, yintakatho xa iqhutywa ngamayeza. Umbuzo ke, incedwa njani intakatho yasekhaya? It is important ke to note ukuba ukuthakathwa ekhaya is such an unbelievable problem. Akukho lula ukuyamkela into yokuba uthakathwa ngumama wakho. I've had a case ye lady, is a very young lady. Eli lady liyaphangela, out of ukuphangela lithenga indlu for ikhaya ukuthi umama makaphume kule ndawo bekuhlalwa kuyo esebugxebeni kuzohlalwa kule ndlu kubhatalwa ibond. Waza no sister bakhe bahlala apha bonke kule ndlu, but lo mntu uthakathwa ngumama wakhe. Umama ukuthanda abanye aba bangena nkqubela, akafuni lo unenkqubela, umthakathela uba makafe. Lo mntu uvela ohlola uba oyena mntu ufuna ukubulala, ufuna ukubona usisidumbu ngumama wakho. I-question is, xa uzawuthakathwa ngumama omthathe ebugxebeni nazohlala apha neentombi zakhe, xa ufile bazawuhlala phi? Kuba nalaa ndawo yasebugxebeni somkhuphile kuyo, is no longer in a position bengaphinda buyele. Aba bantwana abathandayo who are not working, abanye abantwana bazawuhoywa ngubani? Because ootata babantwana babaleka. This is quite a problem ke. Number 2 kule case, ukuthakathwa ekhaya kuyanyangeka. Is very important ukuba siyamkele loo nto. However, akukho lula ukunyangwa xa uthakathwe ekhaya, depending on a case. Uthakatheleni, uthakathwe njani? Ukuba uthakathwe ngesilwane sasekhaya esangeniswayo, saxhelelwa, sathiywa igama, na-introducewa nonke apha kuso, akukho lula ukuba lento isuke kuwe. Asithi ayisuki, akukho lula. That is why abantu behambe behlanjiswa izilwane, ulahlwe isilwane, usiwe empophomeni, usiwe elwandle, uyotyiswa ngentelezi, uyofakwa emngxunyeni, usiwe esidulini, kuyajikelezwa. Le nto yeyakowenu. Le nto yakowenu izawubhekela for a moment, iphinde ibuye uthukise wena uba hey, hayi le nto yahambe ndilahlwa, ndityelwa imali. Number 3, ukunyangwa unyangelwa into yakowenu
eventually iyenzeka, but you need to be patient. There are things you need to take note of. Awukwazi ukuthi uthakathwa ekhaya uyothatha amayeza uzowasebenzisa apha with everyone aware ukuthi usebenzisa amayeza. Depending uba le ntakatho yelikhaya ishape njani, ukuba le ntakatho inezithunzela neziporho nezinto ezihamba emoyeni ziyayazi xa uthiwa uya kwaBhele uyolanda izinto. Is important ke in your case ukuthi unyangwe kule ndawo inamayeza, uyigqibe ikhosi ukulanda. Ukuba kuthiwa futha umane uzofuthela kule ndawo, ukuba kuthiwa hlanjwa umane uzohlanjwa kule ndawo, ukuba kuthiwa sela makayi-avoide umayezeni into yokuseza, makakwenzele intsizi ekhothwayo kuba yona ayikhawulezi ukudodobaliswa like iyeza eli uzawuthi eli yeza umane ulisela kanti sekufakwe something kweli yeza. Ubona iyeza liyayilibona mosela yeza ekuthiwa lichanyelwe kwezinye iindawo. Iyanyangeka ke into yokuthakathwa ekhaya. The only thing we tell you, be patient. Ukuthakathwa ekhaya is also a cause of some vulnerabilities. Uhamba abantu ude ufikele kwizinga lokubana nawe ngokufune ukuthakatha, uthi kudala ndithakathwa nama ndifumane ezami izinto zokuthakatha mazilime eziyetyeni, ulifumane ke iyeza lokuthakatha kuba kaloku abantu bamayeza banawo la mayeza okubulala, uhambe uyobulala loo bani wakokwenu. Kuthi ke from that moment onward whenever kuthethwa ngaye lo mntu umbuleleyo, isazela siyakuxelela uba engasekho nje lo mntu ubulewe ndim. You must know ke ukuthi kuba ucontributile in the death of a family member, xa ufika esihlweleni kubantu bekhaya apho ugodukela khona, you may have some questions to answer. You may have to answer some questions ukuthi bakaloku nawe you contributed ekubulaleni ilungu lefamily, noba kuthiwa ke xa seyiphendulwa noba ebe yintoni lo mntu bengafananga ba umbulele. You see now ungumthakathi. My suggestions, number 1, don't accept intakatho as a permanent reality in your life, because intakatho lena iyaphela. Yilwe intakatho ide iphele. Number 2, hlola undonakele at least kubantu abathathu xa caca uba kuthi uthakathwe ekhaya, because sometimes uthakathwe elsewhere lento take a shape yongathi uthakathwe ekhaya. At least hlola kubantu abathathu obohlukahlukeneyo abangazaniyo. Number 3, femba ukuva directly kwizihlwele zakokwenu ukuthi kwenzeka ntoni ebomini bakho, because izihlwele zakokwenu will tell you ukuthi wena uthakathwe ngubani. Bakuxelele ononyanya uba uthakathwe ngendlela ethile, bade ononyanya bakuxelele ukuba yithini ukuze le meko ube uyaphuma kuyo. Number 4, use spiritual mediums. Uba you accept medium okanye spiritual media, aba bantu basebenzisa lento kuthiwa spiritual channeling, uyisebenzise just like you would use ukufemba. Nabo bazawuvela abantu bakokwenu and they will talk to you as they are channeled by this spiritual medium. They are channeled ukuthi no, nansi into enzekayo mzukulwana, mna ndinto ethile yakho, oyena mntu ngulo, kwenzeka ngohlobo kuthi ubuze ke uba kuthiwa mandithini, hayi wena yithi uthi. You'll see ukuthi if you talk to abantu abangekhoyo and the advices they give you would be better than the advice oyinikwa nguBhele. Number 5, xa uhamba umuntu onyangayo, once ubone ukuthi noko amayeza kaBhele besiqhubana kakuhle nawo awasarespondi njengakuqala, mxelele umuntu amayeza ubayi Bhele la mayeza akho awasafani nakuqala. Qala bendithi xa ndithe kuthi kodwa ngokulonto ayisenzeki. There are 2 processes ke ezinokwenzeka. One of the 2, either uBhele lo uzawatshintsha la mayeza abe ngamanye not lawo waqhelileyo, or uBhele will recommend someone amaziyo okwaziyo ukulwa nale ngxaki unayo, athe le ngxaki ngathi ngokuyifanele ubani. This is how ke abantu bamayeza used to work before sifikelele kule generation yethu yokubana akukho mntu ndogqithayo mna ngokwazi amayeza ndigqitha
wonke umuntu ngokwazi amayeza. Kuthiwa ke you are egoistic if you are not a fool xa ingqondo yakho ikuthathe yakubeka kuyo lo meko. Siyayigxininisa ke nento ethi don't be married kumuntu wamayeza. Umuntu wamayeza, once ingqondo yakho kucaca uba whenever you have a problem ucinga yena and yena only, you must also suspect nokuba udlisiwe kwaphaya emayezeni, kuba kaloku the day ufikayo uyazi uba uzawushiya imali, the day ufika uzawushiya imali, the day ufika uzawushiya imali, unless you deal with umntu who is dealing with a problem. Bakhona abantu bamayeza who deal with a problem, not deal with a visit. If you deal with a problem, ukuba sisadilishana nala problem wawuqale ngayo, however times ofika ngawo, noba ufike 100 times, regardless of how many times ofika ngawo, ukuba sisadilishana is still the same problem. Kaloku ngamayeza la is not ugqirha kwagqirha ubuzela inyawo kuthiwa khupha i-consultation, but elinyawo lona is not progressing, but i-consultation yona is an ongoing affair. Apha kule nto yo visit amayeza is not like that. It was not like that and it should not be like that. Nyanga elibekelo deliphele uvume kuba alipheli, but it does not mean xa usithi alipheli you need to refund. Kaloku you worked amayeza koyini oyisakela, hayi mntwasemzini noko awasekhaya ngathi ayoyisakala. I refer you to ubani. That is number 5. Number 6 kuthiwa ke alternate iyeza nesiwasho xa uthakathwa ekhaya, because akhona amayeza avuswa ngamayeza. Ukuba wena uze namayeza athile, la mayeza ubethwe ngawo anala mayeza, so xa ungena nala mayeza avuselela lawana, then you need to use iziwasho, and iziwasho ezithakwe ngumntu onyangayo. Siyayigxininisa kuba kaloku wena funeka unyangiwe, so esakwisiwasho funeka sithakwe ngumntu onyangayo, umntu amayeza kodwa ngoku athethise isiwasho sibe liyeza, akusebenzisele iziwasho ukwenzela uba acime amayeza ngeziwasho. We keep saying iziwasho zi-limited, but iziwasho still work iziwasho to deal with amayeza. So kufuneka wena umane alternator isiwasho neyeza, uliphumule iyeza noba yi3 to 6 months, ungalisebenzisi iyeza ngokuva amashiya yarhawuzelela nazi impetu. Khawukuliphumza iyeza, thatha iziwasho ubulala impetu, thatha iziwasho uhlamba ubuso, thatha iziwasho uzidibadibanisa. We've discussed iziwasho eziqhunyiswayo, ukuqhumise ngesiwasho apha ekhaya. Number 7, avoid ukuza namayeza ekhaya if uthakathwe apha ekhaya. We've mentioned moslonto ngaphandle, but now we are adding ngelithi sukuxelela abantu bekhaya xa usiya kumayezeni, noba ngulo uclose kuye phakathi kwekhaya, lo close kuye is close kulo muntu ukuthakathayo in one way or the other. So uzawukwazi ubunamayeza. If you are not able ukuwasebenzisa amayeza kumayezeni, I don't know, wafihle ngapha kweyadi, ithi xa usizi wagcinisa, siwagcinisa emzini, gcinisa apha ngapha kweyadi lo mayeza akho. If kunyanzelekile usuka nawe eLimpopo useMonti, awukwazi umane useLimpopo wabeke ngapha kweyadi, okanye khangela one of the family members omthembileyo usebenzisa amayeza uthi ugqibe. Number 8 and number last kule case yethu sithi i-bottom line and as an emphasis, iyeza linyangwa ngeyeza, iyeza lisetyenziswa sesihlwele. Abantu bakokwenu sukubashiya ngasemva, keep talking to abantu bakokwenu, keep telling them your problems. Uthetha nabantu bekhaya, udriver imoto, uthetha nabantu bekhaya, ukwi-aeroplane uthetha nabantu bekhaya, useteksini you talk to abantu bekhaya, you tell them your problems. Uyazihambela uziyele ethafeni, ufika apho kuhlangana khona ii-footpaths, ezindlela zihamba abantu, ufika ume kulaa ndawo ukhale kakhulu ubuza uba ndizawuba kule ndawo kude kube nini khona. Ngabantu bekhaya bayakuva, bayakubona, sometimes they want to talk to you but abanandlela yokuthetha nawe. So sithi ukuthakathwa ekhaya is a problem, iyinto ekhoyo, iyinto enyangekayo. Siyeka kule ndawo ke ilale siyodibana ngomso xa sisenza amathongo camaku.